Hello, sopite ho, nadam jing hinam? Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin, tuni chan geiya ka channel ve jinga eitosotna, like, share, subscribe eibolpeh jing ho chunga kakipana kaphongin, ale tun thu tam seilouvin, let's roll in roll. Nupa ni hi umin, ajipan ajinu koma a posting hiche lai mun hitalou a mun chom a ahi ding dan thu ho chu aseiyin ahile, ajinun ale, he o, iti ding tam tin adongin ahile, ajipan kei he e, iti ding ham, ahilouleh iti hin bol ngam hite. Ichate adang sese hi hiche laiya henu le hepa komin dalha hitin, ichanu hon aneopen nu hi kipui hitin, eini lang khun ga um hite. Ka posting mun langin nang jong kei duty kache a kahung kile kavaikon doh tengle eikithopi dingin hungin tin aseiyin ahi. Chuin ajinun jong hiti ding chun anomin, anu le pa komin thil umchan dan ho chu pasalpa chun aseitan ahi. Chuin anu le apan jong alou theilou hile, ahile iba kilo ding ham, achuti dinga chu i um diu ta chu atin. Achate adang sese chu hiche lai akhumut uva chu school kai den ahi jeh uva chu, amaho posting mun langa chu apui theilou diu jeh a chu anu le apa koma chu adalha uva, amani achanu aneopen kum 4 bep phanu chu akipui lhon a, hiche lang posting mun langa ache lhon ding chun akinopto tauvin ahi. Chuin amani jong ajing mama le chelou thei ahi lhon tah jeh chun, pot ho chu akisem tup lhonin jing mama le che ding chun akigo lhon tan ahi. Chuin ajingin amani jong ache lhonna ding phat alhun phatnin, achate le anu le apa hon chu lhalel tah in alha lhonin, phone a kijah toto jing dingin akitem uvin tichun amani jong ache lhon tan ahi. Amapa hi police inspector ahin, amani jong aumna ding mun, a posting mun chu alhun lhon phatnin, police apankhompi aloi dang ho chun ana lem uvin, aumna ding room headquarter jong chu avetsah tauvin ahi. Chuin police ho lah a mi khat chun inspector pa kom chun, "Sir, na bag chu kin choi nge," tin aseiyin ahile, inspector pan, "Khoh ding ahi, kin choi tange," tin aseiyin ahile, aloipa chun, "Sir, please," atin, a bag chu alahpeh in aman achoi tan ahi. Hiche amani umna ding room chu kum phabep pi koimacha umlouna ahi jeh a chun, mom pan ho ana kai dimset in, hiche chu ama jong aloi ho toh akitho in asutheng theng uvin, athet ngim chai phat uvin, insunga athil agou ho chu ahin domlut gam tauvin ahi. Chuin police inspector pan jong adang ho koma chun, "Phatante, phatante, hichea pat hin keinin kisuhto lhon tange," tin aseiyin ahile, aloi ho lah a kon chun mi khat in, "Sir, hithei ding nam?" tin ahin dongin ahi. Chuin inspector pan jong, "Hithei nante, hichea kon hin keinin kibol lhon tange," tin aseiyin ahi. Chuin police pa jong chun a number ahin ladoh in, inspector pa chu apen, "Sir, hiche ka number ahi. Ijemtia aboi avat um a ahile hiche hin hin call in la hin sei jeng o, kahung thahpeh jeng ding ahi. Kei hi na bodyguard le na driver ding kamin Sanjay ahi," tin aseiyin ahi. Chuin inspector pan jong, "Hi Sanjay," tin salam aga bol in, "Kei min Mimin," atin aseiyin ahi. Chuin Sanjay in jong, "Ale sir, itia pat na nahung join pan dem?" tin aseiyin ahile, inspector Mimin in jong, "Jinga pat na kahung pan ding te," tin aseiyin ahile, Sanjay in jong, "Ole la sir, keiho jong che tauvinge, duty aban kanei nalai uve," tin aseiyin ahi. Chuin inspector pan jong, "Ale, nahon jong na duty u kakibol jeng tauvin," tin asol tan ahi. Mimin hi atoh athamna a kitah tah le gunchu tah a pontho tah a natong ahi jeh chun, a senior hon jong angailu thei lheh uvin, a department sung uva jong mi hetthei le mi jakhat chu ahin ahi. Mimin le ajinun jong thil keiho chu aumna ding ding a chun akoito lhon tan. Achanu jong chu in thah ahi toh akipah val behseh in room ho chun aban ban in lun in alhai lele in ahile anun, "Boi, hiti chun lhai lele ding, atin nakisuhkhah ding chu," tin aga seiyin ahi. Achanu jong chu room sung khat in aga lhai lut in ahile, lhonglai lunglai tah a, doli khat lentah khat, doli lentah khat lhonga ana imut chu ahin mu tan. Hiche chu aman jong amu mu chun kipah tah in adel lut in doli chu ahin pom doh in anu le apa koma chun, "He nu, he pa, vete, kei doli," atin kipah tah in anu le apa chu ahung vetsah tan ahi. Chuin anun, "Boi, thil keumo khoi khoi hih lai o, koi a ahi, ipi a ahi, kihe hih lai e," tin asei in ahi. Achanu jong chun hiche doli chu akipom in nomtah in akichem in amani jong atoh ban hon akitoh kit hon tan ahi. Amani jong thil keu ho asuhtup chai hon phat na chun kitchen lang in alut hon in ahile, neh ding bu anchang kiti ho chu ready sa ana koi chu ahin mu tan ahi. Chuin ajipan, "Neo, hiche ho hi eini a ding ahi. Nang phan tin nati penpen chu hon jing o, tuni lha a ding ahi," atin asei in ahi. Chuin ajinun, "Ole la he o," atin asei in. Ama jong gas chu alha in bu chu ahon pan tan ahi. Achanun jong doli chu akikol in lupna chunga chun a imu in phone chu ave tan ahi. Ajinun jong bu le mei ahon min phat in ajipa koma chun ahung tou in kivaisah ding dan ho akihoulim hon tan ahi. Akihou chai hon phat in kho ajing tan, amahon bu akineh doh uvin. Chomkhat hiti chun atou uvin, alel jeh uva chun amaho jong akichol tauvin ahi. Ajing in bu aneh chai phat uvin Mimin jong a station langa duty a dingin join bol in ache tan. Ajinu jong in in aum in, insung thil keu neocha cha ho chu asuhtoh toh in, hiti chun ahung kivaisah sah uvin, hiche lai mun a ahung um nau chu hapta ni lang ahung lhing tan ahi. Amaho jong hiche lai a aum nau hapta ni lang chu nomtah in hiti chun aum in, Mimin jinu jong ajipa jal a chun min aja in, chule ama jong amihina mong mong a mipha, mi kamthem ahi jeh chun aumna kom vel a khosung mi, chule vengsung miten jong angailu thei lheh uvin, vengsung mi, khosung mi toh chun loi le pai bangin, tichun nomtah in ahung um pan tauvin ahi. Ahinlah jan khat hi Mimin jinu jong ajun aso val jeh chun ahung khang tan ahile, akoma achanu chu ana umlou chu ahin he tan ahi. Chuin ama jong lungdong tah in akihei lele in, room sung ho chu ave lele in ahile, achanu chu amu tapon ahi. Ajipa chu suhkhah a hol ding tin ahile, ajipa chu aga khoi in ahile, nomtah in a imun ahi. Ajipa khohe louva nomtah a imut chu ahin mu phat in sun a duty bolna a lel in tin, hijeh chun nomtah a imut hi suhkhah nom jong umpon, kachangin hol tange tin alungin agel tan. Ama jong lupna kon chun ahung kumlhan chun athan, achanu chu ahin hol pan tan ahi. Achanu chu jun tha khat tou che ahinte tin akouvin ahin hol lele pan tan ahi. Achanu iti kouva ahol vang chun amu mong mong tapon ahi, chuin ama jong ati ahung jan alung ahung dong cheh cheh tan ahi. Aman jong achanu chu lungdong tah le tija pumin akouvin ahol hol jeng tan ahile, hiche pettah chun room langkhat a kona chair akiho gin le achanu amau mau gin chu ahin ja tan ahi. Chuin aman jong lungdong tah in agel in, tija pum pumin aman jong achanu umna lang chu ahin nai phei tan ahi ahile, chair chunga achanun ama lang anung ngatna atou a ana kiho a, amau mau chu ahin mu tan ahi. Kicha pum pumin aman jong ajon nai, achanu koma chun, "Boi, hung in, imu taute, jan asot e," tin achanu ban chu aga khoi in ahile, chair a kona chun doli chu ahung kile lha tan ahi. Chutah chun ama jong akingdot jengin achanu a agel chu achanu hitalouva doli joh chu ana hi dan ahi. Ama jong thil umdan ho chu tija pumin agel in ading dingin ahile, hiche pettah chun anung langa kona khut vot lheh lhuh khat in aban chu ahin khoi tan ahi. Ama jong kingval behseh in apeng tan ahile, ajipan jong a imutna a kon chun ahin jan, achanu le ajinu umna lang chu ahin del tan ahi. Achanu chun anu koma, "He nu, idinga kaloinu nasot lhuh ham?" tin doli chu aphongdoh in akolchah tan ahi. Hiche pettah chun apa ahung lut in, apa chun ajinu kom chun, "Ipi ti ham?" tin adong in ahile, ajinun, "Ima hi dih ha chu, laiya jucha khat kamu a le kakinval behseh na kahung pen ahi," tin alep tan ahi. Chuin, "Chulai tah ipi nabol hon ham chu, hibang jan sot ta, che gei mu taute," tin ajinu le achanu chu ahin puiyin lupna lang chu ahin jon tauvin ahi. Ajinun jong lupna chung gei gei in thil umchan dan ho chu agel in, hiti chun a imun ahi ahile, agel puma a imut mutna ahile, khovah lam jong chu ana hepha tapon, hiti chun ana imu lhu tan ahi. Jingkho ahung vah phat in ama jong jana duhdah imut lou tah ahile, ngoi chen in lel tah in ahung thou in, ajipa duty a che ding ahi jeh in chun, aneh achah ding ho chu asemtup peh in, an ane tauvin ahi. Chuin ajinu chun achanu kom chun, Boi, janlhah chu ipi dinga hoilanga nana che ham, tin adong in ahile, achanu chun, He nu, hoiya kache ham, hoima kache pou, kaloinu koma kache bou ve, tin ahin sei in ahi. Chuin ajipa chun adong kit in, Koiham naloinu chu, tin adong in ahile, chapangnu chun Dolly chu ako in ahi. Chuin apan, Jan tengle vahdoh ji hita, nachang in, tin asei in, bu chu aneh chai phat in ama duty a ding kigon che tan ahi. Ajipa avahdoh doh in aman jong insunga bol ding toh ding neocha cha ho chu kibol in, achanu chu hiti chun eimutsah in, aman thil ho chu abol tan ahi. Aman jong thil ho, hitia insung thil ho ahettup jing pet laitah chun, Dolly chu ahin mu tan ahi. Chuin aman jong achanu hetlou kah in, in nung langa chun achen kol a chun aga lelha tan ahi. Chuin in ahung kile kit in, bol ding adang neocha cha ho chu abol kit in, room sung lang ahung lut na ahile, in nung langa kol a aga lelha Dolly chu lupna chunga aladohna mama chun aum kit tan ahi. Ama jong lungdong tah in agel in, achanu chun aga mudoh a ahin choilut kit hinte tin achoi pha kit in kol a chun aga lelha kit tan ahi. Ahinlah hiche a jong chun in ahung lhun phat in, adang danga kipei lele, akisah lele petna chun, ama jong lupna lang chu aga ve kit in ahile, Dolly chu ana um pha kit tan ahi. Chuin ama jong atijat toh, lungdon toh, bol ding helou in ti chun amo koi den tan ahi. Achanu chun Dolly chu adei lheh jengin, Dolly seh seh bou chu ahol jin, Dolly chu aum a ahile ama chu kipah lheh jeng jin ahi. Phat le nikho che dungjuiyin, ni jong akihei in, alhumna lang akijot tan ahi. Chun ajipa duty kichai in in lang ahung kile tan ahi. Ajinun, ajipa ahung lhun chu kipah tah in ana lemin, neh ding don ding ho phatah in asemtup peh in, ajipa chu alel ahi jeh chun, an ho chu kiman uvin, aneh chai phat un ti chun nomtah in akihoulim uvin, jan imut phat in, hi phat in imu gam kit tauvin ahi. Ahinlah jan lang hin ajipa phone ring ahung gin chu ahin ja tan ahi. Chun ajipa chu asukhang in, ajipan jong phone chu aga lan. Hello. Hello sir, agan nathei pen a station lang hin jon o, emergency case khat aum e. Atin jan a duty bol constable ho chun Inspector Mimin chu ahin kou tauvin ahi. Chuin Mimin in jong ajinu koma chun aseiyin, kache lou le thil aboi khat um tai, kahung pai ding tai, tin aseiyin, ajinu koma chun boina nanei a hijongle in call ji o, tin adalhan ama jong ache tan ahi. Ajipa achedoh jouvin achanu toh amani jong lupna chung chun a imu kit lhon tan ahi. Ahinlah jan khangkim lang hin Mimin jinu jong ahung khangdoh in ahile, lupna chunga achangseh a ana imut achanu ana umlou chu ahin he tan ahi. Chuin ama jong tija pumin achanu chu ahin kouvin ahin hol pan kit tan ahi. Aman jong achanu chu akouvin ahol le, ahol le le jengin ahile, chupet tah chun polanga chapang kichem a a-eu le lut gin chu ahin ja tan ahi. Aman jong kot chu ahin hongin tija tah in polang chu ahung ve in ahi. Chapang kichepna gin ajahna lang chu ache nai in aga ven ahile koimacha ana um kit pon ahi. Amun alhun a ana um kit lou phat chun ama jong lungdong tah in agel in ahile, chupet tah chun langkhat na konin chapang kichep gin chu ahin ja kit tan ahi. Aman jong ajah ginna lang chu ajon kit in ahile, amun alhun kit phat in ana um kit tapon ahi. Chupet na chun insung langa chair kiho gin le chapang khat amao gin chu ahin ja kit tan ahi. Ama jong tija pumpum in torch chu ana kho in, achanu o ajahna lang chu ahin del lut kit tan ahi. Amun alhun phat in aman jong chair chu aga kho in ahile, chair chunga achanu ana tou chu ahin mu tan ahi. Aman jong tija pumpum in achanu chu anailut in achanu komin, Boi, hungin imu tate, jan sot e, tin achanu ban aga khoi a, chupet tah achanu ama langa ahung kihei chu. Ama jong akicha val in apeng in achanu chu amit amai thisan mat deh duh a, amit kang ana le a, bah le lun a ana um chu ahin mu tan ahi. Chuin aman jong kicha pumpum in aphone chu aladoh loi chel in ajipa chu call abol tan ahi. Aman jong kicha pumpum in achanu umchan chu agel in ajipan call ahin lah ding chu angah lel lheh tan ahi. Ajipan call ahin lah lah in kicha pumpum in aman asei in. Ajipan call ahin lah lah in, o kiting pumpum in, he o, nachanu atin. Hello neo, nachanu ipi ti ham ha? Ipi ti ham? Hello, hello, naosen ipi ti ham? He o, nachanu chu atin ahile, phone call chu line ahung tan tan ahi. Hiche phat na chun Mimin in jong in langa thil aboi um tai ti het phat in, a duty chu adalhan in lang chu khuching in ahin del tan ahi. Ajinun jong ajipa Mimin chu iti call back abol vang chun line amu thei mong mong tapon, ahi thei mong mong tapon ahi. Aman jong tijat a ajipa ahung ding le achanu umchan chu agel in, ajipa chu ngah lel tah in angah tan ahi. Hiche pettah chun chapang khat akagin chu ahin ja tan ahi. Aman jong phatah in angai in ahile, achanu o hi dinga ginmo khat hin chapang akapnu chu alhem in, kap hih in, nanu te ho koma iche thotho diu ahi ti asei gin chu ahin ja tan ahi. Chutah chun ama jong ati ahung ja val in, timul akitho in, ajipa chu call abol in, ahung loloi ding bou chu angah lel tan ahi. Hinlah call chu ache thei mong mong tapon ahi. Ama jong vadoh a, chedoh a, akom vel a in um ho, mi ho koma panpina kithopina thum ding tiang le tijat val jeh chun achat ngam tapon ti chun amo um den tan ahi. Ama jong tijat tah in phat chomkhat alou thei lou a, hitia chu ajipa chu anga dingin aum tan ahi. Phat ti dungjuiyin chomkhat hitia ajipa kicha tah a anga jing lai chun ajipan kino chenga gari ahin tol a, ama lang ahin del chu ahin mu tan ahi. Ajipa jong gari chu leitol a chun akham in kot chu ahong loi chan le ajinu lang chu ahin del in ahile, ajinun jong ajipa amu mo chun akipah val behseh in akap tan ahi. Ajipan jong ajinu chu ahin nailut in ahile, ajinu chu akicha val behseh in ajipa chu akol in amo kap den tan ahi. Aman jong ajinu chu adong in, ipi ti ham neo, ipi ti ham tin adong in ahile, ajinu chun thil dang sei louvin akhut na chun insung lang koh in, he o, nachanu atin, o kithing pumpum in chibou chu asei in ahi. Hitia aum jing hon laitah chun ajipan insung langa chapang khat akagin chu ahin ja kit tan ahi. Chuin aman jong phatah in angai in ahile, achanu o hi dinga ginmo khat mama chun chapang akapnu chu alhem in, nanu teni koma iche thotho ding ahi, nanu teni nakimutopi thotho ding ahi tia asei chu aja tan ahi. Aman ajinu chu adong in, koi chapang ham tua insunga kap khu tin adong in ahile, ajinun o kithing pumpum in, nachanu tailou koima dang aumpoi, ama sehseh bou ahi tin asei in ahi. Hiche ajah jah chun Mimin jong alung adong lheh in ati ahung ja thim pan tan ahi ama jong. Mimin jong insung in alut in achanu chu akou in ahin hol pan tan ahi. Hinlah achanu chu iti ahol vang in amu mong mong tapon ahi. Ajinun jong ajipa chu ahin jui lut in ajipa nungnung a chun achen, ajipa chu atu in achanu chu akappipi jeng tan ahi. Ajipan alhamon in, lungneo hih in, imu thotho ding ahi tin alhamon in, ajinu toh chun hiti chun achanu chu akou lele hon in, ahin hol lele pan hon tan ahi. Amanin jong hitia chu tijat tah a lunggim puma ahol lele jing hon lai chun Mimin jinu chun ceiling chung lang achapoh gin chu ahin jan chun aman jong tija pumpum in adah touvin achung lang chu aga ven ahile, hitia achanu imacha tuh lou a ceiling chunga ana kibeh chu ahin mu phat in ama jong kicha val behseh in apeng in ajipa chu avetsah tan ahi. Ajipan jong aga ven ahile achanu umchan chu atija lheh jeng in, hinlah acha ahi jeh chun alou thei louvin achanu chu ajol in ahin kumlhah sah tan ahi. Aman jong achanu koma chun, boi, hung kum in, ipi ham laiya nabol chu, hung kum loi in tin ajol in ahile, hiche pettah chun achanu chu ceiling chunga kon chun ahung kichom lha tan ahi. Chuin tol achuh chuh in mun chom lang in alhai mang pai tan ahi. Hiti chu ajipa jong chun achanu chu adel loi chel in ahile, ajinun jong ajipa nung chu ahin del pai kit tan ahi. Amanin jong achanu hon lhai lutna room chu kicha tah in ajon lut hon in ahile, achanu chu lhong lailunga doli ana pom a, lhilong puma ana din chu ahin mu hon tan ahi. Chuin Mimin in anailut in achanu chu, boi, hung o, atin achen ahile, achanu chun tol lai chu akoh koh jeng in ahi. Mimin in achanu chu akaidoh got in, hinlah akaidoh jou pon, tol lai chu akoh akoh koh jeng in ahi. Phat chomkhat jouvin chapangnu chun apa angsung lang chu ahin jon in apa angsung chun abeh tan ahi. Chun apa jong chun achanu chu ahin pom in lupna lang chun ahin puilut tan ahi. Achanu chu lupna chung chun imutsah in amanin hiti chun angah khovah lhon tan ahi. Jing khovah ding kon lang hin chapang khat Dolly ahin dalhahna mun langa kona ahung kagin chu ahin ja lhon tan ahi. Chupet tah chun phalou helouvin achanu chu ahung thoudoh tan ahi. Chanu chun anu le apa kom chun aseiyin, "He nu, he pa, kaloinu akap e, kaloinu akap e," atin. Achanu chun hiti chun asei sei tan ahi. Chun achanu chu alhai mang gon ahile apa chun atu in, "Boi, hoiya nache gon ham, koima umlou pi chu," atin aseiyin ahi. Ahinla achapangnu chun, "He pa, kaloinu akap e, kaloinun eikou e," atin apa khut chu ahin beh lhan. Dolly adalhahna lang chu adel lut tan ahi. Phat chomkhat jouvin achanun Dolly chu ahin kipom in anu teni umna lang chu ahin jon tan ahi. Hiti chu amu lhon phat in amani jong lungdong tah in akive to lhon tan ahi. Achanu chu amani kom ahung lhun lhun in anu le apa chu akouvin, "He nu, he pa, kaloinu hin anu le apa angai in akap kap in anu le apa ahol hol jing e," tin chapangnu chun ahin sei tan ahi. Amanin jong lungdong tah in achanu umchan chu amo vet lhon tan, hiti chun akhovah tauvin ahi. Jingkho ahung vah vah in kidang tah in hiche akom vel a in vel, in ho lah a tehse, ateh pen a ahetnu numei khat chu Mimin teni in a chun ahung vah lut tan ahi. Hiche tehse nu chu Mimin le aloinu chun phatah in alem lhon in cha, chule don ding neh ding ho asempeh lhon in ahi. Tehsepi chun ahin sei kit in, "Janlhah chu boi iti le nacho le lut jing ham?" tin ahin dong in ahi ahile, Mimin le ajinu jong chun imacha imacha beihel in, janlhah a thilto ho jouse chu aseipeh lhon tan ahi. Hiche tehsepi chun ajah jah chun hitin ahin sei in ahi. Tu kum 20, 30 masang lang thu ahitan hinla, hiti hin ahin sei in ahi. Nupi khat le jicha khat jong hi hiche lai hin ana um lhon in, amani jong chun chanu numei khat ana nei lhon in, hiche nangni nachanu tep hile kilom e tin asei in ahi. Hichea chun kei jong amani cha don a chun, amani cha vesui chun kapang jin, hiti chun niseh in achanu hon chu kavesuipeh jin, amanin atohna ding hon le abol ding ding hon akibol ji lhon in duty in achedoh ji lhon e tin tehsepi chun ahin sei kit in ahi. Ahinla ani khat hi kanaodon phat akichai in, inlang in kakile in ajing in an kaneh chai in naodon a chun kache kit tan ahile, kidang tah chun hitin nupi le upanu, nupi le upapa chun hitin ahin sei in, "He o, kachanu hon chu inlanga katehpi le katehpu kom in kathahdoh lhon tai e," tin nupinu chun ahin sei in ahi. Nupinu chun asei kit in, "Tunia pat a naodon a nahung jida thei tai e," tin asei in ahi. Chuin, "Hunga kihung ngal ngal a," atin, ken jong a in ho chu kaga thet ngimpi in ahi ahile, chupet tah chun amani imutna, amani gena koma plaster khat athah beh a, ana kiloi thah chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong nupinu le upapa chu kadong in ahi ahile, upapa chun hitin ahin sei, "Hiche lai chu plaster themkhat seh ahile kakhodoh lhon a thah a kaloi phat lhon ahi," tin ahin sei in ahi. Chuin kei jong gel sese louvin in chu kasuh ngimpeh chai phat chun che ding kati ahile, nupinu le upapa chun sum kanaodon man chule katoh man ho chu eipeh lhon in, chuin kei jong kakila in inlang kahung kile tan. Ajing in nupinu le upapa chu melse tah in amani le amani kithat hidinga ginmo in melse tah in athi lhon e tin ahin sei in ahi. Ahinla kei ngaidan in amani le amani kithatna hidingin vang kagingcha poi. A ipi chu hitale, koi tha a iti thi lhon ham ti vang chu koimachan tuni chan geiyin ahedoh hih lai e, tin ahin sei in ahi. Chuin Mimin toh ajinu chu akiveto lhon in lungdong tah in tehsepi chu apui lhon in, "Plaster athah a kibol pha e nati a, naseina mun chu chilai mun in ham?" tin, jana achanun akoh kohna mun chu avetsah lhon tan ahile, Tehsepi jong chun alung ga agel in, hiche lai mun hi ahi, plaster athah kibolna mun chu tin ahin sei in ahi. Tehsepi chun ahin sei kit in, nupa teni athi jouva pat a hiche lai insunga hi koimacha lha ni lha thum kalval jong um jou ji lou uva, aumcha sunsun jong ajeh ajal kei louva, chomkhat jou tengle in hi adalhah pai jiu te tin ahin sei in ahi. Chuin amahon jong hiche lai mun chu alaiseh uvin, akhutdoh uvin, ave tauvin ahi ahile, kidang tah in chapanga hi dinga ginmo gukhang khat chu ahin mu tauvin ahi. Chuin amahon jong lungdong tah le tija pumin ave uvin, Mimin jinu chun tola um Dolly chu aga ladoh in, mun chom langa kaga sep mange ati ahile, chupet tah chun Dolly sunga kon chun lekha khat ahung kile lha tan ahi. Amahon jong lungdong tah in lekha chu alah uvin asim uvin ahile, hitin akisun in ahi. Keini hin chanu khat kanei lhon in, kachanu lhon chu kalungset lhon a, kalungset lhon ahi. Hinlah nikhat ama school ache pet keini jong ka duty lhon akichai pet in langa kahung lhun lhon le, kalel lhon toh ahile thil neocha khat jeh in kahung kiboi lhon tan, hichea chun kahung kinel sang lhon in, khut jong kahung kilha to lhon tan ahi. Hinlah hiche pettah chun kachanu lhon chu in ahung vailhun in, keini kiboi kinah kibou chu amu phat in amani jong ahung lhai phei in, keini chu kahung khamdoh e tile, vangset umtah in keini jong kachanu lhon chu kakitha kha lhon tan ahi. Ahinlah keini jong kahung khahdoh lhon le ima jouse akichai in phat chu ana kile tan, iti kakisih lhon vang chun akan tapon ahi. Mi het dinga jong ahoi theilou, chule kachanu lhon jong kangai lhon val jeh chun koimacha hetsah louvin, keini imutna kom plaster chu kalaisel in, hiche lai chun kavui lhon tai, tin akisun in ahi. Thu neocha kinah kibouna neocha jeh a ichunga manthahna lentah hung lhung thei hi, hiche jeh chun chingthei tah in khomang ute. Ijemtia keini umlou nung le hiche lai insunga um hon to le mu nanei uva ahile, hiche lekha hi namu teng leu kachanu lhon gu chu hin laidoh uvin lang, keini komin nung vuipeh leu chun phatante. Kachanu lhagao lamvai chun sun le jan thu umlouvin eikou ogin kaja jing lhon e, lhagao lamvai, tin akisun in ahi. Hiche amudoh doh uva chun, hiche lekha kisun bang chun anu le apa kivuina lhan chu aholdoh uvin, hiche lai vel a chun achanu jong chu avui tauvin ahi. Chunia pat na chun hiche in a chun koimachan to le mu anei kit tapouvin ahi. Mimin jong a senior officer hon aboina le ahahsatna